فرصة سعيدة خالص. شكرا للنيوروساينس لاب أو بايوساينس لفكرة إن هو promoting النيوروساينس field يعني في مصر. I will share the presentation. شايفين البرزنتيشن وسامعيني؟ اوكي. طيب التوك النهارده based on السجشنز اللي جات لي من bioscience. I will try to be focusing في فكره ايه اللي بيتعمل في الفيلد بتاع الباركنسون ديزيز، ايه هو اللي بيتعمل او اللي كان بيتعمل الفتره اللي فاتت والدايركشن الايام دي رايحه لفين. فبالتالي اي حد بيفكر او له الانترست اللي في الفيلد بتاع النيوروساينس he can easily navigate الفيلد with establishing البيزكس او الباك جراوند اللي هنحاول نغطيها الى حد ما النهارده. زي ما يعني النيوروساينس لاب قدمني انا ساره الفراش. انا حاليا بشتغل في كليه طب جامعه المنصوره اسم الفيسيولوجي، والريسيرش بتاعي I am running it في الميرك او الميديكال اكسبيرمنتال ريسيرش سنتر. في يعني special team between master students و PhD students، والريسيرش بتاعنا actually funding either من جامعة المنصورة ليا أو للستودنتس بتوعي أو ومن ال STDF والإبرو أو ال International Brain Research Organization. احنا هنتكلم الأول عن Parkinson disease كمرض in general علشان I am aware إن هو في ناس برضو مش من الميديكال باك جراوند، ف to make a research في الفيلد at least you need to know ايه الغلط اللي بيحصل، ايه المشاكل اللي بتبقى موجودة. بعد كده هنتكلم عن Parkinson disease كفيلد في basic research. بعد كده هبقى برضو taking some box في الكلينيكال. بعد كده الجاب اللي في current research والfuture direction والPACT أو الباك زي ما هنشوف في الآخر. طيب Parkinson disease هو second most common neurodegenerative disease. It's coming بعد الألزهايمر disease، بس هو actually it's considered as a first leading في increasing rate. يعني هو أكتر neurological disease بيزيد في آخر 20 سنة. الدايجنوزس بتاع الباركنسون ديزيز في العياده بيتعمل من خلال الاسسمنت اوف الموتور فانكشن. يعني بيجي لي عيان بيشتكي من الترياد او الثلاثيه بتاعه التريمرز اللي هو الرعشه، الريجيديتي اللي هو ان هو بيبقى عنده زي خشونه، والبراديكاينيزيا فكره ان هو بيبقى بطيء في الترانزيشن from a movement to another. لما بيجي لي patient بالموتور كرايتيريا دي بيبقى غالبا باخده ناحيه الباركنسون ديزيز. بس actually البيشنت دول has been reporting ان هو في non motor symptoms هم كمان بيعانوا منها، زي الهايبوزميا ان هو فقد حاسه الشم. ويعني لكم ان تتخيلوا ان الناس دلوقتي بقت الدايجنوزس بتاع الباركنسون ديزيز في اخر سنه بقى فيه مشكله، علشان اللي بيبقى عنده هايبوزميا بيفتكر ان هو كورونا. هو غالبا برضو بيبقى كورونا يعني، بس فكره ان هو الاوفرلابنج ما بين السيمبتومز كان عامل مشكله شويه في اخر سنه في الريت اوف الدايجنوزس. وفي كمان زي الكونستيبيشن، في sleeping behavior disorders، في depression، cognitive declines، وكل دي symptoms actually مش معروفه قوي عند الناس ان هي ممكن تكون Parkinson disease، فللاسف بتاخر ان البيشنت يسيك فور الكير او الهيلب فيجي العياده بتاعت الموفمنت disorders. actually دلوقتي الجولدن ستاندرد للتريتمنت بتاع الباركنسون ديزيز انا ما عنديش علاج للسبب بتاع المرض، بس actually انا بديله replacement therapy. هو بيبقى ناقص عنده الدوبامينرجيك نيورون، بيحصل لها degeneration في الباركنسون ديزيز patient، فانا بديله synthetic form of الدوبامين اللي هو ال-دوبا. فانا بعوض الفقد اللي حاصل في الدوبامين واللي بينتج عنه الموتور symptoms بتاعه الديزيز. فاذا اول حاجه عندي انا ما عنديش I don't have a treatment which can stop the disease. انا بدي treatment just to replace الدوبامين اللي lost بالنسبه له to overcome the symptoms. طيب looking back للhistory بتاع Parkinson's
هو at 1817 جيمس باركنسونز أول مرة عمل description للبيشنت اللي بعد كده هيبقى اسمهم Parkinson disease patient in his famous essay of shaking a palsy. At 1872 Jane Martin, a French scientist, detailed the condition وسماها Parkinson disease, acknowledging in James Parkinson's. بعد كده 1912 فريتز لوي discovered ان البرين بتوع الباركنسون ديزيز patient فيهم بروتين aggregates ودي اللي هتتسمى بعد كده لوي بودي. At 1950 scientists discovered the dopamine as a neurotransmitter ولقوا ان النيوروترانسميتر ده بالذات بيبقى deficient في البيشنت بتوع الباركنسون disease, which arised فكرة clinical trials that is first conducted في States and suggested that L-dopa actually beneficial أو مفيدة to overcome motor symptoms بتاع الباركنسون disease. On the right side هنا الشارت بتبين قد ايه الانسيدنس او البريفالنس بتاع الباركنسون ديزيز بيزيد في ال 20 سنه اللي فاتوا, expecting كمان ان هو يزيد اكتر. واكشولي البريفالنس بتاع او الانسيدنس بتاع الباركنسون ديزيز هو كان related للاندسترياليزيشن او اللي هي الثوره الصناعيه اللي حصلت, associated with it كمية pollutions either في air أو water أو toxins أو heavy metals اللي دخلت في كل الصناعات, suggesting فكرة إن Parkinson disease هو مش هقول man induced بس يعني man fortified disease. لو اتكلمنا عن الباثولوجي فهو اللوي باثولوجي بيعتبر الباثولوجيكال hallmark of a disease. الشيفت حصل له زي dramatic advancement أو بقى on a lime spot at 1997 لما ماريا سبلنتاني هي now professor in Cambridge لما كانت doc وhas identified إن اللوي بودي دي mainly بتتكون من بروتين اسمه ألفا سينوكلين. الألفا سينوكلين actually هو كان بروتين يعني معروف في وجوده قبل كده من سنة 1988, معروف ان هو موجود في التيرمينالز بتاعت النيورونز وموجوده كمان for lesser extent في السيل بودي. واللي كان بيحصل ان هو ان الالفا سينوكلين في الباركنسون ديزيز it is suggested ان هو بيبدا يعمل كلامبينج, يبدا يكلكع حوالين بعضه, بيبدا يتخذ فورم مش الطبيعيه بتاعته لغايه ما يكون في الاخر اللوي باثولوجي في النيورونز اللي هي بتبقى affected وبتبدأ to undergo a neurodegeneration في Parkinson disease. With a quick search من سنة 1997 لحد 2018 كمية البيبرز اللي فيها Parkinson disease with alpha-synuclein, you can see how dramatically they are increasing. Even though in في كمان another scientist start to study alpha-synuclein for other diseases like Alzheimer's disease أو tau related diseases. Going very quickly through alpha-synuclein هو small protein حجمه 14 كيلو دالتون, بيكون من 3 sections ال N terminals و C terminals زي أي بروتين. زمايلنا طبعا اللي في علوم هيبقوا oriented بالحاجات دي. وفي النص اللي هو الناك دومين. الرول بتاع الألفا سينوكلين كمان بقى even more fortified في الفيلد بتاع الباركنسون disease after identification that in the mutations اللي بتحصل في الألفا سينوكلين at different site points كانت reported في الفاميليز أو في الأسر اللي فيها Parkinson disease. كمان لقوا كمان إن it's not that الميوتيشن بتاعت الألفا سينوكلين, لا ده أنت لو عندك more copies of alpha synuclein يعني duplication أو duplication of synuclein gene make the patient more prone or more vulnerable for Parkinson diseases. جاء بعد كده كمان الموضوع تطور ان هم قالوا Prion like disease hypothesis. At 2003 Barak and his colleagues suggested ان الفينوتايب بتوع الباركنسون disease patient actually correlated في البرين region اللي فيها اللوي pathology.
فبالتالي البيشنت اللي بيبقى فيهم بس اللوي باثولوجي او الالفا-synuclein اجريجيشن مثلا في الدورسال موتور نيوكليس او في الفيجاس، دول اللي بيبقى عندهم sleeping disorder. اما الموضوع يبدا يوصل للسبستانشيا نيجرا او الميد برين، ده بيبدا يحصل عنده الموتور امبيرمنت اللي هي المشهوره بتاعت الباركنسونز. اما الموضوع كمان بيبقى بروجريسيف اكتر وبينكلود هيبوكامبس وفرونتال كورتكس، دول البيشنت اللي بيبقى عندهم الكوجنيتيف فيلير، الدبريشن، الانكزايتي، الحاجات دي. Even though فكرة الترانسميشن بتاعت الديزيز from neuron to another has been fortified مع البيشنت اللي in a clinical trial كانوا receive the transplantation للدوبامينرجيك neurons في الميد برين بتاعتهم. البيشنت دول بعد ما ماتوا following either 11 أو 16 years of transplantation، الأوتوبسي أو التشريح البرين بتاعهم after the death لقوا إن transplanted cells actually فيها Lewy pathology suggesting إن الألفا-synuclein اللي كان في البرين عندهم even though اتنقل للtransplanted dopaminergic neuron suggesting برضو فكرة إن هو بيتنقل from region to another. فالفيلد حاليا دلوقتي بيدور حوالين فكرة إن أنا عندي different risk factors. طبعا aging factors as an old age associated disease في Parkinson disease is a main factor. وفي genetic predisposition actually identified مع another environmental factors زي inflammation, infections, toxins البيشنت بيبقى exposed ليها throughout his life. impairment في الخلايا بتاعته either بسبب الميتوكوندريا مش شغاله كويس، الانتي اوكسيدنت functions مش شغاله، دول بيعملوا alpha-synuclein aggregation which is actually transferred للneighboring cells فبتبدا تعمل damage في البرين. دي الجينيتك variances اللي بتبقى associated with the familiar form of Parkinson disease عند GBA عند LRRK2 GG1 and alpha-synuclein. وده from a review from David et al. Which is summarizing the process. Normally الألفا-synuclein بيبقى soluble fraction، بعد كده بيبدأ يحصل aggregation. لو الخلايا healthy بسبب إن هي لسه young age أو ما فيش فيها أي mutation أو problems، بيبدأ البروتيوزومز أو lysosomes to discard those aggregated materials. لو فيها مشكلة بتبدأ تعمل infection للنيورونز، والنيورونز اللي infected بتبدأ transfer الباثولوجي للneighboring neurons to produce the progression of a disease. طيب الناس شغالة في إيه بقى في الريسيرش في الفيلد بتاع الباركنسونز including us يعني أو others. أنا عندي different models to study Parkinson's disease. عندي in vitro models اللي هم cell lines in neuronal cultures، أو عندي كمان in vitro اللي هم animal models. Recently كمان during the PhD بتاعتي we have identified ex vivo models اللي هي midway ما بين cells والanimals اللي هي organotypic slices. كانت التشالنج في الانيمال مودلز او في البيزك ريسيرش ان الباركنسون disease at least for our knowledge it is a human exclusive disease. يعني المايس مثلا ما بيجيلوش باركنسونز، الرات ما بيجيلوش باركنسونز، فبالتالي we were in need to induce Parkinson's in our models. This was done either ان انا بعمل transgenic mutations، ان انا induce في ال DNA بتاعه mutations resembling المutations اللي بتبقى reported في الهيومن، او ان انا اديله drug او toxins من الحاجات اللي معروفه ان هي بتinduce الباركنسونز، او ان انا اديله seeds. يعني تطبيقا لفكره اللي هو البرايون لايك spreading، انا بديله السيدز فبالتالي السيدز دي تبدا spread في البرين، او ان انا delivering المutations through الviral transduction. This was done successfully in last 25 years on the transgenic mice expressing a high level of alpha-synuclein, showing paresis في الhind limb بتاعته، showing برضو فكرة إن disease progression بيبقى early in compared to المايس اللي not expressing the mutated form.
في كمان المودلز الثانيه اللي مشهوره حتى بتتعمل عندنا هنا في مصر الام بي تي بي treated mice او الروتينون بتشو الفينوتايب بتاع فكره loss of coordination او الموتور impairment بتاعت الباركنسون ديزيز. Pathologically كمان الماوس دول were capable to show alpha synuclein aggregation و loss of dopamine vulnerability. يعني مش اسطمبة واحدة في كل الريجنز بتاعت البرين. They show different vulnerability with different progression للdisease, suggesting برضو إن المايس models أو المودلز دي successfully replicating progression في الاورجانوتيبك سلايسز اللي احنا بنشتغلها either كنت بشتغلها during the PhD او دلوقتي we were capable to reproduce Lewy body-like aggregates which was replicated with other groups. برضو في ناس بدأت تعملها مش من الهيبوكامبس from the cerebellum. So it seemed that as a basic science we were capable to replicate pathology or to induce Parkinson's disease in a model made inside a lab. طبعا في آخر 20 years بسبب يعني على حسب البروجريشن بتاع الاناليسيس كمان الستراكشرال اناليسيس بتاعت اللوي بادي نفسها بقت advanced instead of a normal immunostaining بقى في STEM microscopy و electron tomography at the level of biochemical analysis. الموضوع بقى advanced كمان عن just western blotting. بنعمل mass spec proteomics to identify different paths involved في الديزيز. الارم الثاني من الريسيرش عندي الكلينيكال ريسيرش للناس اللي هو with a medicine background او ممكن يشتغلوا in collaboration with الphysicians. أنا عندي more than one arm برضو في الكلينيكال ريسيرش. أول واحد طبيعي for seeking treatment. عندي hundreds of clinical trials that was beautifully reviewed in this review paper, collecting the clinical trials in a different phases في آخر 20 سنة. It seemed that إن هو في بعض منهم they were targeting to modify the disease إن هو يوقف progression. والأكتر كان targeting فكرة symptomatic therapy إن أنا إزاي أحسن quality of life بتاع patient. وتقدروا تشوفوا ان انا كان عندي هنا different therapeutic categories ان هو ان انا في ناس بقت بتارجت فكره الالفا سينوكلين اقلل الليفل بتاعه في an attempt to increase الهيلث بتاع النيورونز through neurotrophic factors في فكره الاميونوثيرابي as a passive immunization للاggregates. بس للاسف we still don't have an FDA approved drug for Parkinson's disease. في كمان another approach that was initially started with Ben Abid اللي هو deep brain stimulation. Compromising فكرة إن أنا ما دام عندي neurotransmitters now it's not released في البرين I can still stimulate those neurons by electrical stimulation. بعمل implanting لسبيسيفيك region either السبسيناميك area أو الميد برين وبيبقى فيه زي بطارية البيشنت بيقدر يدي الامبلسز to handle النتورك activity in brain to normalize the symptoms to improve the quality of life. Still they're not a treatment, it's more about a symptomatic treatment or improvement للdaily life of the PD patients. واخر ارم في الكلينيكال اسبكت ان انا اخد عينات من البيشنت وابدا اعمل لهم analysis to get a biomarkers. فكره ان to get like a stamp for each disease stage. ده اتعمل كذا مرة even though دلوقتي احنا شغالين فيه برضو فكرة blood collections وان احنا نقدر نفصل منه DNA for genomic analysis. برضو CSF samples بحكم ان هي اقرب حاجة للبرين بتاع البيشنت. احنا ما نقدرش ناخد البرين من البيشنت during his life, so maybe we hypothesized with طبعا other scientists in the field hypothesized in the CSF could be mirroring the changes اللي بتحصل في البرين.
السكين بايوبسي اخر 3-4 سنين getting trendy برضه بحكم ان انا لو البيشنت exposed to certain insecticide او environmental toxin it could be identified in the skin and it can show a stage of as a disease or as a risk factor groups for Parkinson disease. برضه الcolon biopsy following the suggestions that in the early stages of the Parkinson disease actually بتبدأ في الجت او في الامعاء. Based on the fact in معظم الناس اللي بيبقوا diagnosed with Parkinson disease, they are reporting in هم they have been for a long time suffering from constipation. So there is also a field of research going on في الفيلد looking at the gut. هنا هعيد تاني السلايد اللي أنا قلتها في الأول خالص فكرة الهيستوري. Parkinson's was first described at 1817. Dopamine was described in 1950. بعد كده since 1969 عرفنا ان dopamine is efficient. بس من ساعتها still L-dopa is the most used treatment in Parkinson's disease by 2022. Which is anyone working in Parkinson's disease, they actually appreciate and acknowledge the tremendous amount of information we got from the research in the last maybe 30 years. But still there is a big question mark. ليه ما فيش treatment للباركنسون disease؟ واعتقد ان الفيجر دي اللي هو valley of death فكرة ان ال successful treatment او therapeutic potentials اللي بتبقى generated في اللاب which is a very strict control environment. أنا عندي مثلا animals مقسماهم 5 groups. They are all going through the same living conditions. I give them the treatment. Some of them will show improvement, others will not. It's not successfully translated, at least till today, to a clinic. وده because فكرة إن أنا ما عنديش Parkinson's disease patient زي التاني. لو احنا فكرنا في فكرة ان environmental factors والgenetic factors يعني how they are interacting in a one patient at the age of let's say 60 years old, this will be horrific. فكرة ان environmental factors as a pollution patients دول exposed ليهم, occupation بتاعهم بتفرق, comorbidity بتاعهم بيفرق. There is a lot of reports that is coming out that the people اللي هو جالهم COVID-19 infection is more prone to show manifestation of Parkinson's disease during the next years. فكرة drugs اللي بياخدوها, genetic mutations اللي بتبقى interacting with the environmental factors, lifestyle, nutrition, physical activity. ففي الآخر there is a very heterogeneous cohort of PD population that is ending up that a lot of clinical trials didn't reach to their endpoint. I'm not able to replicate this heterogeneity to test drugs or to test interventions. Future directions for Parkinson's disease research, we are trying to under the umbrella of Parkinson's disease, we are trying actually to subdivide those patients to a more homogeneous groups. فأنا أقدر أعمل group مثلا for LRRK2 mutations, a group for synuclein mutation, الجروبس اللي هم مثلا الfarmers اللي حصل لهم heavy exposure to insecticide or pesticides, because basically I don't think that there will be like a one pill إن هو يبقى فيه دواء واحد which can fit everyone. Maybe those group can fit from this treatment, but others were not. علشان كده formally when we were doing a clinical trials وبنحط كلهم في بعض بيبقى الend point بتبقى diluted, فما أقدرش أوصل للconclusion ده. والterminology بتاع precision medicine, this is something getting برضو widely used in the different diseases like مثلا cancers. فكرة إن هو each group أو each specific patient will need to tailor his drug. Maybe this is something that we need to work out by talking more between the basic scientist and the physician in the clinic, just to be sure that احنا في اللاب بنعمل what is
replicated in reality. And that happens. We still need برضو to do a lot of يعني a lot of work. I was promoting في the early part based on برضو bioscience or neuroscience lab initiation. In neuroscience, it's not like a very field that we do too much research in Egypt. It has been changing lately. بس هي الفكرة دايما كانت ان احنا بما انه Parkinson disease او الالزهايمر disease, it is a group targeting the old age group, ما بيلاقيش قوي support في الفندنج علشان هو مش مثلا زي الدايابيتس او الكانسرز اللي هو بتيجي في الوقت اللي هو بيبقى still الانسان لسه earning money او بيعمل family او كده. بس meanwhile as a scientist you still have برضو a rule. يعني besides doing a research or getting involved in a research, we can work and do some homework. أول حاجة to prevent Parkinson disease. فكرة we need to promote banning the insecticide that has been proven every place in the world that can initiate Parkinson disease. زي البراكويد, زي الكلوروكين, trichloroethylene. We need to prevent diseases by to offering اللي هو clean water, to promoting a healthy lifestyle زي good nutrition, physical activity of الناس اللي حواليك أو students بتوعك. برضو فكرة إن هو increasing the awareness about the sports اللي بتبقى associated with the concussions. It has been proven to be having increasing chances of having Parkinson disease like in boxing مثلا for example. طبعا ومشهور جدا محمد علي كلاي. We need also to advocate a funding agent to support this kind of research, to tell story of Parkinson's disease patient in your family or in your neighborhood, to increase the awareness of the disease. Also, we need to be sure that the care is available for everyone. Like in the whole, every patient feeling not okay, they know that okay, they need to seek help by going to either for the GP or family doctor or to seek help. وده بيزيد بالمناسبة مع advocating with people being aware of the symptoms of the disease. And finally, we need to be sure that the treatment is available for everyone. When the different option of a treatment كمان available for everyone. With that, we can actually, try until we get the real treatment to Parkinson's disease through working in lab or participating in clinical trials. We can also making, our contribution to control spreading of Parkinson's disease actually in our society. So with this said, I am done. وبحب أشكر تاني الانفيتيشن اللطيفة من Bioscience و Neuroscience Lab.